Bentornati, signori, a questo nuovo video di BALLORANT! Baby, all right... Baby, all right... Aspettate che sistemo sta cosa, poi... Tanto voi lo vedete, credo. Partita trovata! Tre Force Blood, tre triple... Mamma mia, quante robe ci mi danno... Easy Emious... No, è sp... Ok... Io... Allora... Ah, che... Hello Migno! Alex, sei mutato... Salve Servino... Eh, a noi sta alloccate... I due list, ragazzi... Quindi non può trocarriarvi... Allora, ti dico io... Guarda, prenditi... Una Killjoy e fai il devasto... Una Killjoy, ma Killjoy non la so usare in questa mappa... Cioè, non la gioco da tantissimo Killjoy... I setup li fai a mend... Li fai tipo... in maniera... Va bene, dai, mi fido... Fai, fai... Farai almeno almeno 30... Allora, caso ci serve Sky e Killjoy... Tu vuoi giocare Killjoy o vuoi giocare Sky? Ma non sto a giocare nessuno... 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 E c'è lì uno, allora c'è lì... Ah, via qualcosa... Via... Ma che... È finito oggi... Che disastro... Ah, via un muro... Che disastro... Che disastro... Che disastro... Andiamo dentro a muro, amici... I wanna kiss you when I be alright... Purtroppo ragazzi non giocherò aggressivo... Farò andare avanti tu... E lì se perdiamo è colpa loro... Sappiatelo... I wanna tossicolo... Perché io non posso carriare con Sky... Cioè, posso fare uno superbello... Sapete che ora sarà morto... Io me ne vado... Buongiorno bro... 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 And I wanna tossicolo... Qui c'è non so... Guarda, prendo anche la hill... Per fare da quella che... Deve supportare il team ragazzi... Mi avviso che non so giocarla... Va bene... Ma tieni un po' più... Qualcuno ha dei fondi in più... Mamma mia che spettacolo che sei... Che grande uomo... Che cazzo sei... Che cazzo sei... Oh... Guarda qua... Andre guarda la mia stream... Cioè... Però non sei on... Guarda qua... Guarda qua... Guarda qua... Guarda qua... C'è... C'è... Ah... No... Guarda la mia... Non ascoltare quel chiocchior... Per il chiogre... Per il chiogre... Per il chiogre... Per il chiogre... Vai lì... Buona tosta... Ah... Nooo... Nooo... Quanto è? Quanto è? Quanto è? Quanto è? 105... Vai che a terra in A... Fuori dai piedi... Ok... Ok... Nooo... Eh ragazzi... Vi faccio un colpo... Perché giustamente... Pensavo di aver lasciato... Invece no... Un combo... Vai per la HP... Vai per la HP... Vai per la HP... Vai per la HP... Vi trovo... Vi faccio questo... Silver Lobby... Platino 1... Un combo di E' da... E' da... E' sbagliato... E' da... E' da... E' da... ma smetti cantare come procede ragazzi ah merda un platino ah dove l'hai visto il platino? ma dove l'hai visto il platino? ah ma magari è stato boostato sta venendo tracker si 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 ma fa gente i platini fanno smell perchè tu stai guardando intorno? stai giocando? il gaglietto si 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 vieni bello allora ascoltami caso io parlo con te perchè ti sto facendo un po' da coach tu devi essere l'ultimo a morire in questo caso nel senso devi stare dietro i tuoi compagni devi coprire il flank che quando piazzano la bomba gli metti quelle due bombette e ti stai nascosto no che che è questa cosa? pusha Rayla dai pusha la torretta li puoi mettere dietro torretta piazzata ok io ho one shot caso è stato scoppiato mannaggia mid e non si è scoppiato anche a me vieni qua tiro fermo è un atto a me le! una un atto un atto Roche ragazzi questo è davvero l'arena non posso fare nient'altro perché non posso andare avanti io momento decisivo non pusciano all'ex platto 1 gli devi dire che cazzo per le volte a me di rompe il culo di rosario non la pensare qua piazza la dipende se andate in a o in b b b con loro che ricorda che non devi morire per primo quindi non prendere mica aiuti i tuoi compagni perché plant alla piazza una granata qui c'è un'arma io me ne vado qui qui porco a me ha qualche po di block guarda il flecco guarda il flecco minchiamo a tappato in movimento uno sopra quanto beta questa cosa pick don't pick don't pick anche un solo nemico ehi dai che culo l'ho immesso tolente ci ho preso un abbo prendi le prendi le bombe prendi le bombe caso no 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 ok esatto perché la hanno più niente qui qui bravo no questo non lo metto qua non lo metto qua questo poi lo metto io lo piazza sulla bomba sopra forti on ok io vai vai schereto vai con lui che è nessuno che mi aiuta vai che è uscito solo non ti bussato qui vai col smootro dai col ciugio oh l'amore ultimo giocatore rimasto no easily no don't tap team reportate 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 noo mi miscosto vabbè non posso bannarmi in questo caso perché è vero dici questo sono la verità esatto 30 secondi rimasti E ora Corre via Però purtroppo ragazzi Io non posso fare nient'altro E mira di merda che ha questa reina E io ci sto provando A toffraggare ragazzi Ma sono una pochissima scream Noi siamo Noi siamo Supporter Guys please don't buy Iguico Qui vai next round Ma caso con killjoy basta che hai la mira E metti una trappolina dietro il plank Guarda No però però sei troppo lontano Troppo lontano Sopra E tu non entri mai Magari rompete il coltello Grazie amici gentilissimi Vi voglio bene E vabbè Giochiamo Non potete fermarmi Uiii Come on Se il team non entra Perché devo entrare io Stiamo dietro i due list Ragazzi Infatti è questo gioco Stai dietro i due list Reina vuole pushare Facciamo Bello Reina Una mano ragazzi Una mano ragazzi dai È una mano Sua pistola 30 secondi Se la fai a killarlo Niente oh madonna mia Ho messo il muro scherber Ho messo Raga la ultima Probabilmente è più facile da usare Ci fanno tanto i duri La neon Devo andare Passami il caio dai Prova a farlo Entri plug Proprio basta Via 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 Questa partita era da oggi Passami il caio Passami il caio Ah si scusami quello Vieni Proviamo a far così Venite a venite a Proviamo così Andiamo assieme A sto punto Che devo dire Sì e grazie Non andare avanti Dove l'ha presa la kill No ragazzi Trollano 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 Chi è morto da Reina Reina Spire No sono morto da che io Vabbè Quella ha preso La roba Sta neon Mette il muro Il muro così E non guarda qua Trollano Bello Devo andare Ma Good job Neon for troll game Good job No io sono morto da Siver Sono morto io da Reina Ho untappato Ti ha ucciso prima che mettesse il muro Neon Sì No a me sicuro sono passato E c'era anche la Se mi aspettavi Se mi aspettavi un secondo Flashavo Andavo flashando in quel momento Sarebbe stata flashata Io me ne vado Vabbò Questo ci appisca Io me ne vado Il primo giocatore è rimasto 18 Sono letale Sono morto Perché ce lo diamo Via il muro Cazzo Cazzo Eccerto Guarda è un piccarissimo Eccerto caro Eccerto caro Eccerto caro Eccerto caro Eccerto caro male oh forse l'hai stata lì non lo so 1 min 1 min cura me cura me stop wait my dog wait my dog on right and on left oh micro out puoi stare zitto potevo farmeli tutte e due beh che crosshair placement zio per ahahah ma li darei anche la posizione guarda l'ho messo intanto ci muore ti muore i plessi di che roll bella sarena raga che posizione è? non fatevi io me ne vado stai faggando come dovrebbe fare la nostra arena che cazzo dobbiamo fare hai stai piccato reina subito cazzo cazzo flammato per bene per le feste per le feste per le feste per bene eh eh eppure sto zitto vabbè grazie grazie perché so di fare smell la o no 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 spiegate quale ultima sta venendo in apposizione doveva? fio noo ragazzi questa no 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 la reazione Svegliata ha fatto Io non glielo faccio fare a posto, ti ha fatto smerla tutto il tab, ma fai smerla guarda te Eccolo Vediamo che è uno smurf e adesso sta giocando Let me ace Come on man, don't cry Ma no, caso, quel caps è cringe Questo era l'africano tipo che non mangia un po' Let me water, please Sì che non è buona E va bene, giochiamo Ma perché pushi per primo? Perché la reina pusha, mi domando Oh basta, questo judge, Cristo tanto Cristo tanto Let's see how you do Guardate dove sono i vostri Non ucciderai Mai distratto Uuu, sempre so le kill Stupid Ultimo round alla fine del tempo Non risparmiate nulla Questa è l'ultima occasione Mi stai facendo concentrare a me Ah scusami Scusami papà Non volevo Ah giuli Che ci fai qua? Io me ne vado Che ha giuli? Che ha giuli? Devo andare Come va pure Solo un bocco No c'è la mia cagna che... Comunque ho confermato quello che ho detto Dov'è? La tua cavallia La casa dell'arena Eh? Muro E mi guantappa Dov'è? Qua, bello Che c'è? Arrivo Vabbè Ce l'avevo un vallare per caso Perfetto Spice a terra in A Porco Meraviglia la Spice Ragazzi Che c'è la mia cagna che c'è la mia cagna Manca un solo nemico Arrivo E' finita Bravo Ragazzi Con la sheriff Anche Demon sheriff Ed ecco qua Li schemi Cambio posizioni Io me ne vado Uno Byron Falle in A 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 Ok Ho sbagliato Falle in A Falle in A Sei un falle in A No no Uno in A Mi sembra Uno di voi figli E No mettila qua Mettila sulla Mettila sulla box Con la vertenda Mettila A destra Vai avanti Sinistra Ok destra Destra Mettila in head glitch Tipo head glitch Nell'altra box Quella accanto Ok Sì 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 Ok mo metti le bombe Dove piazzano di solito Piazzo un robo allarme Piazzo un robo allarme Una lì e una a destra Una a destra Piazzo una granata Che vuol dire ho lei No non devi morire però Non devi morire No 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 Porco Che cazzo di culo che tengono questi Però ragazzi Trenta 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 Questa è perché si è crociata Ma perché tutti si crociano Ho fatto la sburrina Preparatevi Io sono veloce Ora rifai lo stesso il setup Però fallo bene E vattene via Fallo subito Comunque nella torretta Se pigi il tasto destro Faccio effetti o no Vieni voi Sì fallo fanno Ormai in giro Ok Ciao ragazzi Vittoria devi attaccare Che fai spyro vai via Sì Mi li seggio Mi li seggio Ciao spyro Ciao È andata così Te ne vai? Andate amico a farmi La partita Dai Will you kiss me when you're free on Raga ma non ce l'avete in account Tipo Ah c'è quello di nonno Non c'è posto Però se mi fate